Selâmu aleykum, aziz ve ürmetli teleseyirciler! Millet telekanalınıñ studiyasında canlı efirde Diniy subet programmasında sizlerni hayırlamaqtan ğayet memnunım. Aqşam şerifleriñiz epiñizge hayırlı mubarek olsun. Studiyada canlı telefon bağlarımız çalışmaqta ve ekranda körgeniñiz telefon nomerlernen siz bizge telefon açıp, sualiñizni bermeñiz mülkün. Bugün biz sizlernen sual-cevap şeklinde bu programmanı alıp baracaqmız, qısmet olsa. Çünki sizden kelgen bayağı sualler bar ve olarğa da cevap bermek, men bellesem, halqımızğa, milletimizge, siz, ürmetli teleseyircilerimizge meraqlı kelir. Bugün daa ziyade kelgen suallerni örf-adetlernen bağlı olğanlarnı ayırdıq ve bunlarğa cevap bermege tırışacaqmız. Bizim böyle yaşayışımızda böyle alışqanımız bazı areketler, sözler, davranışlar, onlar kökleşip, böyle tamır atıp, bayağı emiyetli bir yer tutıp başlaylar. Bazı areketler evelden-ezelden berli yapıla kelgeni içün aktualligini coyalar. Amma onlar kene de insanlarnıñ tedbiqatında, yani yaşayışlarında, kündelik yaşayışlarında, sözlerinde, aqıllarında yaşamağa devam eteler. Bazı insanlar bunıñ manasını bilmek içün, ögrenmek içün, bazı insanlar da ne içün böyle yapıla eken, belkim yapılmaq kerekmey degen tüşüncelerden areket ile bu suallerni bizlerge bereler. İşte, bazıları şu şekildedir. Bir dane diñleyicimiz soray ki, musafir ketken soñ, baracaq yerine barıp çıqmağance sipirmek, yuvmaq olmay, dep aytalar. Öyle şey barmı? Bu sayğı sebebinden öyle. Çünki bir musafir kelip, qonaqbay onı silâğan soñ, musafir çıqıp kitken soñ emen spırtkını alıp spırtmek, bu insan sankim kitsin, bir daa kelmesin, degen bir yañlış añlaşuvğa yol açmasından saqınıla. Yani musafir öyle tüşünmesin ya da öyle zan etmesin, başqa bekim evde qalğan insanlar oña haber berebilirler ya da bir laf çıqqanda laf arası bu şekilde añlatılabilir ve o insan yañlış añlap darılmaq mümkün. İşte, bu sebepten öyle yapılması uyğun körülmegendir. Bu bizim halqımızda daima körülgen inceliktir. Yani, halq içinde, soy-sop arasında, qolum-qomşu, ondan soñ musulmanlar arasında munasebetlerni pekitmek ve maksimum derecede bozulmaması içün diqqat etmek böyle adet olğan, işte onıñ içün böyle ince şeylerge de diqqat etile. Demek, biz mından şu dersni çıqarmaq kerekmiz, musulmanlar arası munasebet daima güzel olmaq kerek ve olarnı bozacaq eñ ince areketten bile saqınmaq kerek. Amma esas olaraq baqacaq olsaq, dinimizde böyle bir yasaq yoq. Yani, elbette ki, bir insan, musafir, kitken soñ, evde temizlik yapmaq mümkün. Bunıñ bir saqıncası yoq. Men bellesem, künümiz şartlarını da tüşüngenimizde, meselâ, o kitken musafir özüniñ evine barıp çıqqanğa qadar beklemekte keregi yoq. Bu, mında, elbette ki, Bu şeylerge diqqat etmek güzel, amma aşırılıqqa da kitmemek kerek. Onıñ içün bir insan bir yañlış añlamağa sebebiyet bermeycek şekilde bir musafir evden kitken soñ evlerini cıyıştırması, süpürmesi, sürtmesinde bir saqınca yoq, eñ azından diniy noqtai nazardan mında bir yasaq yoqtır. Bir soñraki sual, bosağada turmaq ve selâmlaşmaq yasaqmı? dep sıq-sıq sual kele. Bosağada turmaq ve selâmlaşmaq yasaq degil. Eger böyle olsa, demek ki, bir bereketsizlik meydanğa kelir ya da er angi bir yaramay şey olur şeklinde. bir inanış, bu batıl bir inançtır, doğru degildir. Yani dinimizde öyle bir şey yoqtır. Amma men bellesem, o uyğun olmay. Bir insan kelse ve sen evniñ içinde turıp, o insanğa qolunı uzatsañ, sen özüñ de çıqmaysıñ ve onı da evge davet etmeysiñ. Aysa bu bir sayğısızlıq olaraq qabul etile bilir. Onıñ içün tışarıdan birsi kelse, evge kiriş bosağasında sen bir tarafta, Ev saibi olaraq evin içinde, başqa insan da yolda, evniñ tışında turmaq, o, demek ki, bir edepsizlik olaraq qabul etile bilir ve kerçekten edep quralları, qaideleri cietinden böyle yapmaq doğru degil. Ya insannı buyurıñız dep evge davet et, ya da oña doğru çıq, eger insan aşıqsa ve bu şekilde sayğı-ürmetiñi oña Körset. Yoqsa tez-tez aytacağıñ ayt da, kıt degen bir mana çıqması mümkün. Onıñ içün diniy noqtai nazardan degil de, terbiyeviy noqtai nazardan bekim bu şekilde yapmaq doğru degil, amma anda bir yaramaylıq, yani bir qaza, belâ olur ve ilâhre kibi bu şekilde inanmaq elbette ki, Bu da doğru olğan bir şey degildir. Amma evniñ içinde, meselâ, oda, odalar arası olğanda, bosağa ve ilâhre, endi böyle bir mana qalmay, onıñ içün bu meselede de kene aşırılıqqa kitmek ve böyle paranoya şeklinde endi bunı er vaqıt tutmaq da, elbette ki, doğru olmaz. Biz buña hurafe, yani sueveriye dep aytamız, ille Böyle yapsam, yaramay bir şey kerçekleşir degen böyle bir inanışlar, onlar dinimizge doğru kelmey. Kene de şu cümleden yece aqça bermek ve tırnaq kesmek, qurban çalmaq olmaz dep aytıla, temeli barmı degen sualnen sıq-sıq qarşılaşamız. Mına şu kene de aqça bermek meselesinde Yece ya da arada bosağa olğanda mında bir problema yoq. Şu gece bazı şeylerniñ yapılıp yapılmaması ise evelden böyle ışıq, lampoçka, svet degen şey, elektriçestvo degen şey yoq edi ya da pek az qullanıla edi. Siyrek evlerde bar edi. İnsanlar çıraq yaqıp oturır ediler ya ya da lampat yaqar ediler ya da, meselâ, idare yarığında oturır ediler. Böyle pek az ışıq bergen bir çıraqnıñ etrafında oturır ediler. Onıñ içün, meselâ, aqçı bergende, aceba bir yañlışlıq olurmı? Meselâ, yüzni on dep körermi? Ve esap etkende, sayğanda, bergende bir yañlışlıq meydanğa kelse, daa soñ bu insanlar arasında bir añlaşmamazlıq, bir tatsızlıq ola bilirmi degen tüşünceden öyle şeyler hoş körülmegen ve o vaqıttaki şaraitni tüşüngenimizde bu yañlış degil, bu doğru. Yani musulmanlar arasında tartışuvğa sebep teşkil etecek bütün hususlarnı yoq etmek. Elbet, bu doğru bir areket edi, amma künümizde bu endi aktual degil. Yani aqşam ezanında, gece qaranlıq tüşken soñ de yarıq bir yerde aqçılarnı sayıp bermek ve sayıp almaq mümkündir, bir yaramaylığı yoqtır. Kene de tırnaq kesmek meselesi de böyle, atlıp kiter bir yerde qalır. Ve bu temizlik añlayışımızğa zıt, onıñ içün onı da kündüz küpe yahşı körüngende yapılması tevsiye etile. Bizim studiyamızğa bir telefon bağımız bar, keliñiz onı qabul eteyik. Alo. Añladıñız? Buyurıñız, bir daa aytıñız. Mulk suresiniñ doquzıncı ayeti Qalü belâ dep başlana. Biz epimiz Qalü belâ zamanından berli musulman oldıq, elhamdülilâh. Sualiñizni işitmey qaldım, soñ qısmını. Ayttılar, ayttılar Ayder ağağa. Qalü belâdan berli musulmanmız dep ayttıñız. Soñra sualiñizni bir daa tekrarlañız. Toqta, toqta. Mına şimdi. Mülk suresiniñ doquzıncı ayeti Qalü belâ dep başlana. Ebet. Aytayım da? Ebet, aytıñız. Qalü belâ zamanından evel ne olğan? E, şu ayetiñ terciması rica etemen. Şu Sağ ayetiñ oluñız. tercimasın. Añlaşıldı, oldı, teşekkür etem. Ebet, bilgenime qadar cevap beririm. Biz ne vaqıtten berli musulmanmız degen sualnen qarşılaşqanımızda, qalü belâdan berli musulmanmız dep cevap bermekni bizlerge alimlerimiz ögretken. Mına bu qalü belâ degeni, qalü degeni ayttılar degeni, belâ degeni bu ebet, öyledir degen bir tasdıqlama sözüdir. Yani Allahu Teala bizim ruhlarımıznı yaratqan vaqıtqa işaret ete bu. Yani Allahu Teala daa evelki zamanlarda insannı, insannıñ ruhlarını yaratqanı vaqıt, insannıñ ruhu ise bedeninden evvel yaratılğandır. Birinci beden, yani ten olaraq, böyle et, kemik olaraq kim yaratılğandır? Adem aleyhisselâm, em birinci insan. İşte, Adem aleyhisselâm daa böyle ten, beden olaraq yaratılmadan ögüne insanlarnıñ ruhları yaratılğandır. İşte, Allahu Teala o ruhlarğa Elestu bi Rabbikum? degen sualni bergendir, Men siziñ Rabbiñiz degilimmi? Ve ruhlar, Belâ, ebet, sen bizim Rabbimizsiñ, dep cevap bergendirler. İşte bizler o vaqıttan berli musulmanmız. Ruhlarımız cevap bergeni vaqıttan berli musulmanmız bizler ve işte bu qalü belâ zamanı degeni, işte bu zaman degeni. Yani Allahu Teala bizim ruhlarımızğa men siziñ Rabbiñiz degilimmi degen sualni berip, müsbet cevap alğan vaqıt. O vaqıt nasıl bir vaqıt? Yani, meselâ, Adem aleyhisselâmnıñ bu yaratılıp bu dünyağa ciberilgenden, işte, bir altı-yedi biñ yıl keçti, dey alimler. Bunı on biñ yılğa qadar uzatqanlar da bar. Ondan daa ziyade olamaz, bazı işaretlerge köre. İşte, amma bu ruhlarnıñ yaratılması ve olarğa sual bermesi ne vaqıt oldı dep aytılsa, ebet, onı kimse bilip olamaz. Onı tek Allahu Taalâ bile. O, o bilgisi, o bilgi Onıñ yanında. Demek ki, bu, endi ruhlar aleminde kerçekleşken bir şey olğanı içün maddiy bir vaqıt saymaqnen alâqalı bir şey degil, anda da, anda da vaqıtlar mına bizim bu fizikiy şartlarda yaşağanımız dayın vaqıt ceryan etmez, kitmez. Onıñ içün onı, elbette ki, bu künümizdeki qullanğanımız saat, ay, yıl ve yahut asır şeklinde ifade etmek mümkün degildir. Ebet, bir dane da studiyamızğa telefon bağımız bar, onı da qabul eteyik. Buyurıñız, efendim. Alo. Alo. Diñleymiz sizni. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Men bir sual berecek edim sizge. Buyurıñız. Mına cuma künü çamaşır yuvmağa olmay deyler, doğrumı, yoqmı? Sağ oluñız. Cuma künü çamaşır yuvmaqnen alâqalı bu söz, daa ziyade cuma kününe sayğı-ürmet körsetmek kerek olğanınen alâqalı. Evelden cuma künü İnsanlar çamaşır cumağa başlağanda, bu iş bayağı bir vaqıtke sozula edi. Çünki eskiden avtomatik çamaşır maşinaları yoq edi. Ve çamaşırlar toplanıp-toplanıp, eger de meselâ bir yataq üstü, çarşaflar yuvulacaq olsa, bu yuvma işi suv taşımaq ile. Böyle qolnen, elnen yuvulmaq ile yarım künge sozulması mümkün. Amma cuma künü bizlerde bayram künü. Yani musulmanlar em raatlanmaq kerek, em de musafirlikke barmaq kerek, em de kelgen musafirlerni qabul etmek kerek. Eger de ev bikesi böyle kölemli, balaban bir işnen oğraşıp başlasa, o vaqıt Kim kelgen musafirlerni qabul etecek, kim olarğa qave qoyacaq, kim musafirnen oturacaq, laf etecek? İşte, bu, cuma künü bayram künü olğanına doğru kelmey, em de musafirlerge qabul etme meselesini em de zorlaştıra. Öyle ise, mından maqsat, cuma künü balaban, ağır ve çoq vaqıt tutacaq iş başlatmañız, degen mana çıqa. Künümizde ise avtomatik çamaşır maşinasına işçilerni biz atamız ve olarğa iç vaqıt masraf etmeymiz, onıñ içün künümizde cuma künü çamaşır cumağa mülkün. Endi bu mesele aktual qalmadı, amma onıñ Künümizge kelişken şekilde eger ifade etecek olsaq, cuma künü ağır balaban iş başlamañız, daa çoq raatlanmağa ve musafirlikke barmağa, musafir qabul etmege vaqıt ayırıñız şeklinde bir tavsiye etmege mümkün. Yani diniy noqtai nazardan eger bir üküm sorasañız, çamaşırnı cuma künü yuvmaq haram ya da mekruh degildir, bu siziñ initsiatifiñizge qalğan bir husustır. Biz daa evel bu oquğanımız sualge cevap bermege devam eteyik. Demek ki, yece tırnaq kesmek meselesine kelgen edik. Anda böyle bir incelikni açıqlap bermege isteyim. Tırnaq, saç kibi şeyler bu cinlerniñ tatlanğan şeyleridir. İşte, büyüklerimiz bunı köz ögünde tutıp, yece, tırnaq bir yerge atlıp kelse, o, cinlerni anda celp ete bilir tüşüncesinden de aytılğan bir söz ola bilir. Demek ki, tırnaq kesilgende, esasında, olarnı bir kâtçıqqa toplamaq ve sarıp çöpke köterip atmaq kerek. Anda-mında Tırnaq ve saç degen şeyler, meselâ, yuvunğan soñ tüşken saçlar anda-mında yatmamaq kerek, evde olarnı toplap bir çiçikke, çöpke atmaq kerek. Bu şekilde yapsaq, biz özümizni mınau bizge yaramaylıq berip olacaq fena yaratıqlardan, barlıqlardan da özümizni qorçalağan olurmız ve temizlikke bu şekilde riayet etken olurmız. İşte, yece tırnaq kesilmez degen mesele mından çıqa, amma kene de aytqanımızdayın, künümizde yarıq olğanı içün mında da bir problema yoq, yani aqşam ezanından soñ yecede, svet tübünde bu temizlik areketini yapmağa mülkün. Qurban kesmek de kene de bunıñnen alâqalı. Demek ki, insan pıçaqnen areket ete, qurban kese, daa soñ onı, onıñ terisini sıdırıp, işte, bütün parçalamaq kerek. O da pıçaqnen, baltanen yapılğanı içün, aqşam ezanında qaranıq çökken soñ yahşı körünmey, insannıñ yaralanması mülkün. İşte bu sebepten tevsiye etilmegen, amma künümizde biz qurban keskende ya da ayvan keskende o ayvan kesilgen yerni yarıqlatqanımız vaqıt mında da bir saqınca yoqtır, dep ayta bilemiz. Demek ki, künümizde bu meseleler endi aktual degil, olarnıñ temeli qalmağandır. Bizim ekranlarda telefon nomerlerimiz körüne ve siz meraq etken sualleriñizni bizlerge telefon açıp bere bilesiñiz. Biz memnüniyetnen bilgenimiz qadar onlarğa dinimiz noqtai nazardan cevap bermege areket etermiz. Biz ise kelgen suallerge kene cevap bermege devam etemiz ve şöyle bir sual bizlerge keldi, spırtkını tiklep qoymağa. Mülkünmi? Bunnen alâqalı, meselâ, anañ öler, şöyle olur, böyle olur degen balalarnı qorqutıcı ifadeler bazı vaqıt aytıla büyükler tarafından. Bunlar doğrumı? Yoq, bunlar doğru degil. Böyle qorqutıcı ifadelerni aytmaq doğru degil. Spırtkını tiklep qoymaq, o da doğru degil. Bunıñ manası şudur, spırtkı tiklep qoyulğanı vaqıt o qıyışa ve bozula. Onıñ içün onı tikine qoymaq doğru degil, onı yatqızıp qoymaq kerek. Amma eskiden berli balaçıqlarğa bunı böyle añlatıp oturmayıq dep, men añlağanım qadar, böyle qorqutıcı bazı ifadeler qullana ediler ki, balanıñ emen añına siñsin ve bala böyle qorqqanı içün başqa öyle yapmasın. Onıñ içün başqa meselelerde de böyle ananeviy olaraq, endi aytılğan sözlerge rast ketirmek mülkün, öyle yapsañ anañ öler, böyle yapsañ babañ öler ve ilâhre, amma pedagogika noqtai nazarından öyle aytmaq doğru degil. Yani başta bir qorqutmaq doğru degil, ekincide balaçıqlarğa yañlış bir añlayış aşlanğan ola. Biz buña hurafe dep aytamız ya da batıl bir inanç dep aytamız. Er vaqıt doğrusını aytmaq kerek, balağa böyle yañlış bir añlayışlar aşlamaq doğru degil. Üçünci olaraq da, pedagogika noqtai nazarından balağa bir işniñ aqiqatını añlamaq kerek. Bala añlamaz, o daa ufaq ya da Ey, añlatıp oturacammı oña, degen şeyler doğru degil. Ebet, vaqıt masraf etip, balaçıqqa añlatacaqsıñız. Bitası, qarbabası, anası, babası balanı büyük bir insan olaraq tüşünip, ögüne alıp, kel oğlum, men saña añlatayım dep, oña añlatacaq. Ve kerek olsa, eki kere, üç kere añlatacaq, balağa işniñ aqiqatını böyle añına siñdirecek ki, o bala kerçek yaşayışta nasıl protsessler olğanını başta bir ögrensin, ekincide, büyükler böyle oña ürmet bergenini de añlasın ve o da ileride özüniñ balalarına öyle davransın. Studiyamızğa bir dane telefon bağımız da bar, keliñiz qabul eteyik. Alo. Alo, selâm aleyküm, ocam. Aleyküm selâm, buyurıñız. Sizge bir sualim bar edi, mümkün bolsa. Ebet, diñleyim sizni. Mına, qız cuvulğan suvu, suvnı, çamaşır suvunı terek tübüne tökmeye bolamı ya da olmaymı? Aytalar, terek tübünde tökmeye bolmay, anda cinler yaşay dep ayta ediler. Ebet, işittim sizni. Şimdi bu aytqanıñız sebebinden, yani terek tübünde cinler yaşağanı içün anda tökülmez degeni, em aqiqatı bar, em de aqiqatı yoq. Şu şekilde, bu cinler yaşağanı meselesi, bu daa ziyade böyle tenha yerler köz ögünde tutula, yani ormanlıq bir yer, dağlıq bir yer. Ana şu dağlıq bir yerde, dağlıq bir yerde, çette, tenha bir yerde, ebet, terekler tübüne em küçük acetni körmek mümkün degil, em de çerkef şeyler tökmek de mümkün degil. Çünki dağlıq yerde, tenha yerde, bu cinlerniñ yaşaması içün ayırılğan yerlerdir, dep aytıla. Bunıñnen alâqalı hadis-i şerifler bar, Peyğamber Efendimizniñ beyanları bar. Böyle çalılar tübüne ve ilâhre. Amma evde, siziñ eviñizniñ ögündeki bir meyva teregi, anda, elbette ki, cinler yaşay dep tüşünmek, men bellesem, doğru olmaz. Çünki, elbet, o da terek, amma o tenha bir yer degildir. Onıñ içün anda tökmek mümkünmi, degilmi degen sualge cevap berecek olsaq, o sebebini tökmek mümkün degil, dep aytsaq, sebebini başqa yerde qıdırmaq kerek. Anda endi evin ögü olğanı içün, bu bir. Ekincide, terekke Şu poroşoklı ya da sabunlı suv zarar berirmi, bermezmi noqtai nazardan tüşünmek daa doğru olur. Eger de siz zarar bermez dep aytsañız ve yahut çamaşırnı çayqağan böyle poroşoklı suv olmasa, tökmege mümkün, problema yoq. Ebet. Keliñiz, bir dane daa sualge cevap bereyik mında. Camide nikâh qıymaq doğrumı ve abdestsiz nikâh sayılırmı? Camide nikâh qıymaq doğrudır, bunıñnen alâqalı hadis-i şerifler bardır, teşviqat etken, çünki cami mubarek bir yerdir, Allahu Taalânıñ zikir etildigi bir yerdir ve bir musulman qorandasınıñ qurulması demek olğan nikâhnıñ de böyle Allahnıñ evinde qurulması, nikâhnıñ anda qıyılması, bu güzeldir. Abdessiz nikâh qabul olur, yani kelin ya da kiyev abdessiz olsa qabul olur, amma abdessiz camige kirilmesi doğru degil. Camige abdessiz kirmek mekruhtır, yani günah degil, amma doğru degildir, yahşı degildir. Bir başqa tarafı da bar, Qadınların üstü kirli olğanı vaqıt camige kirmeleri yasaqtır. Mümkün degildir. Onıñ içün qadın mına bu kritiçeskiy künler körgeni vaqıt, yani üstü kirli olğanı vaqıt, oña evlenmege mülkün. Nikâh qıyılsa, nikâh qabul olur. Amma camige kirilmesi, kirmesi qıznıñ mümkün olmağanı içün, O nikâh evde qıymaq daa doğrudır, ya da qız camige kirmez, onıñ yerine vekili bulunır. Mına bu eki varianttan bir danesini saylap almaq daa uyğun olur. Eger de öyle bir vaziyet yoq ise ve gençler normal allarında, vaziyetlerinde camide nikâh qıyacaq olsalar, aysa abdestlerini alır ve camige bu şekilde kelirler, o, dinimizge eñ uyğun olğan areket olğan olur. Bizlerde daa bir dane sualimiz bar, oña da cevap bereyik ve bunıñ ile bugünki yayınımıznı bitireyik. Selâm aleyküm, tüşümde meni birevi boğa, nasıldır dua oqumaq kerek, degen bir diñleyicimiz oldı. Qısqadan şu şekilde tevsiye ete bilirim, bir bardaq suvğa Euzu bismillâ oqup, Euzu billâhi mineşşeytanirracim, Bismillâirrahmanirrahim dep, Ayetli Kürsü oquysıñız, ondan soñ Felâq suresini oquysıñız ve Nas suresini oquysıñız, üfleysiñiz, er bir sureni oquğan soñ üfleysiñiz ve onı İçip, yuqlamağa yatasız. İşte, Quran-ı Kerim ayetleri, inşalla, cinlerden, şeytandan, yaramay tüşten bizlerni qorçalar. Allahu Teala Quran-ı Kerimni, Felâq ve Nas surelerini indirip, Peyğamber Efendimizge öz-özüni bu yaramaylıqlardan bu şekilde qorçalanmaqnı emir etkendir. Bunıñ ile bu künki sual-cevap yayınımıznı bitiremiz. Allahu Teala epiñizden razı olsun, bütün fenalıqlardan bizlerni, milletimizni, Vatanımıznı qorçalasın. Kelecek yayınlarda körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız, Allahu Tealağa emanet oluñız.